Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, ami khan itya yate Hazi Park te aina ase. Aru yate apni khan dikhi pa nishina yate footpath te ami khan sob manu jane yate footpath te etu encroachment kuri na dukan khan khuli na thaka tu etu laga opor te ami khan huna hisab te tu dukan malik khan tahan tax tu DMC khan ke bi 10 rupees de aro tender loa manu etu ke bi tahan 30 rupees per day diye koise. To yate apni khan dikhi pa nishina footpath te enaka dukan khuli na thaka tu sabi manu khan bera bole bi iman dukh. Duijon berai se koile tu etu rasta pura bon hoi jai. To etu laga opor te ami khan detail report sabole, nohole etu laga opor te ami khan jankari lobole, yate dukan malik khan ke bi hudibo, tahan tax tu 30 rupees tax tu tahan kun ke di ase, nohole bi kun la tender di ase, ami khan ekbar janibole koshish kuri sabo. Brother, apni koi dibo paribo, apni khan etu per day DMC ke tax kiman de na? 10 taka de. Acha, 10 taka de. To ami khan huna hisab tu DMC ke ekla nohoi na, kunba committee ke bi tax diye koise na, to kiman rupees diye apni khan? Etu 30 de. 30 rupees. To etu kila kom di ase, apni jane? Etu to najane, etu tender loise koise, tai khan to etu koise, etu. Kun ase etu nam apni jane na najane? Nam najane etu to. To tahan enaka tax loa time te apni khan ke eku receipt khan de na nade? Ene tai khan to khata loi kena ahe etu. To apni khan ke receipt eku nade? Receipt nade na. Etu. Acha, to etu tax tu kitia para loa shuru hoise? Etu to September para loa shuru hoise. Last month September. Etu eneka. Acha, to tahan ena tax lobole aha time te tahan apni khan ke ki koina tax loi? Etu tai khan to tender loise buli to etu mane hisab te para loi thake koise. Acha, to brother, apni khan etu dukan khula tu per day DMC khan ke tax kiman de na? DMC tu 10 taka loi. Acha, 10 taka de DMC ke. Hoi. Aru ami khan huna hisab te etu committee khan, committee na ekta tender manu loa tahan ke bi tax di koise na, kiman de na? Etu to ki kobo, tai khan aru 30 rupees kuri kena loi. Acha, etu kila committee ase apni koi dibo paribo? Etu to iman najane. Acha, to tahan tu tax loa time te tahan receipt khan eku de na nade? Nade. Acha, to etu tax tu kitia para di ase apni khan tu? Last mohina 15 ya 16 eneka date para. Acha, poila poila tu etu tax di nadi na thakise na? Hoi, poila. Khali DMC la ekla di thakise to poila? Hoi. To tahan tu aina apni khan ke ki koina tax mange? Etu to kobo napare, ami notun aise na, age to dada bohise na, etu chalu ase, ami full details ki ki ase etu kobo napare. To viewers, etu ase, dukan malik khan koa hisab te tu tahan din te DMC khan ke 10 rupees de aro etu committee tahan bi kila committee ase, nohole bi kun ase tahan bi najane koi ase, hoile bi tahan tai ke bi tender loa manu etu ke bi 30 rupees per day diye koi ase. Aro tahan ke receipt khan nohole bi etu khan eku nadiye koi ase. Aro etu 30 rupees charge kura tu last month around 15, date 15 phale hi etu tender la tahan etu tax dia tu shuru hoise koina etu bi apni khan ke janai dise. To etu laga opor te ami khan DMC laga administrator Manpai Phom, tai ke bi jai kena interact kuribo, etu kiman hosa ase, nohole bi etu hosa na misha ase etu tax khan tu, aro etu tender loa manu ke 30 rupees dia tu kinaka kurina di ase, nohole bi etu tender loa manu laga naam tu kun ase, ami khan janibo koshish kuribo, tai laga office te jai na tai ke bi ami khan interact kurina apni khan ke bi janai dibo. Etu laga Hazi Park laga case te tu, earlier system tu individually that permit system thakise. To after that, last year December 31st te expiry thakise. To after that, renewal tu nohoa hoi jaise. Then, before my joining here, to one party was allotted with the flyover laga etu, under the flyover. Etu laga area tu eneka allotment dikhi na thakise with one party. By name tu Aviboto Aomi koina ekta ase. Now, recently during this drainage inspection time te bi our honorable advisor also, we had visited the location also, and he had also given direction to district administration, DMC and police also to look into this matter. Advisor pra koa laga hisab te, like, this area tu maybe a kind of parking open space nimite etu develop kurile bhal hobo koina tai laga view bi etu dia laga thakise, direction bi etu dia laga thakise. To we'll consider that in the name of one Chang lady. Etu parking laga space, both ground floor as well as the first floor, etu tu allotment di kena thakise. As far as DMC is concerned, now the matter earlier was that individually that permit system was there. So where, like, some 300-400 permits were issued for a period of 1 year, in some cases for a period of 2 years, like that. Hoile bi, since December 2022, this stretch, all the open vendors khan la toh, etu tu from the DMC side tu, we have not issued any permit. We have not renewed any permit. When it comes to the open vendors, anywhere where open spaces are there, where they find convenient, they set up their business there, the temporary business, the vending business. So, itu laga part te now, I think it's on the part of DMC and for Dimapur also. Now, earlier we have had issues with the food truck at the CD Tower area. So there also, what has happened was not even a single food truck was having a valid DMC permit. So at one point of time, they may have applied for a permit, which the DMC must have issued them, but whatever permit, etu khan temporary business khan laga permit khan issue kura tu with a time frame thake, with a validity period. To etu validity period tu may vary from 6 months, in some cases 1 year, 2 years, like that. So etu laga period tu expire hoi kena thaki jaise. On the one side, there is a scheme, or there is the government policy is to encourage the street vendors, PM SVANidhi scheme, and all these things are there on the one side. Then on the other side, we're talking about the public inconveniences caused, the parking issues related to it, and mushrooming of all these street vendors everywhere around, which becomes problem for the public or the commuters or flyover laga area laga hoise koile bi, nohole elsewhere hoise koile bi, that whatever it is, permit khan dia, nohole itu khan hoise koile bi, it is not for a lifetime or ekbar di dia tu di dise, itu laga bi nohoi. So there is always an option to relook and to come up with a better way if it is required. So itu laga hisab te amakhan kurina jabo. So now the present issue also, I think administration aro police aro DMC amakhan milai kena ki bhal hobo for Dimapur, itu workout kuribole itu best way tu itu hobo. Even before the structure was there, some vegetable vendors and all were there. To itu laga tu poila prai continue aha laga bi thakibo pare. Hoile bi after that construction, no allotment has been given. Regarding this issue, the parking issue, we have had a lengthy discussion also. Then now on the part of DMC, what I have also proposed from the DMC side is we have identified various location where paid parking can be initiated. So this is also in the pipeline. To viewers, itu thakishe ami khan DMC administrator Manpai Phom, tai ke bi itu laga opor te ami khan huda hudi kurishe. Aro ami khan jani pa tu, etu shopkeepers khan laga temporary license tu last year expire hoishe, aro itya tak te tahan etu license tu renew kura nai koina etu bi janai dise. Aro yate tahan DMC khan para bi yate shopkeepers khan ke per day 10 rupees tax loi kena etu bi janai dise. Aro etu ena yate tender loa manu laga nam tu Aviboto Avumi, aro yate tender loa manu para yate shopkeepers khan ke per day 30 rupees tax loi ase koina etu bi tai para ami khan ke janai dise. Etu ena kena last time ami khan sob para jani thaka nishina ami khan laga Urban Development and Municipal Affairs laga advisor Zale Rio etu flood situation enaka happen howa te tai bi etu jaga te ahi kena inspect kurishe. Aro enaka inspect kuri na thaka te tai para bi CP nohoile bi district administrator aro DMC tahan ke bi janai dishe ki etu area tu jaldi hatai di kena parking lot nohoile parking area banabole tai para etu bi advice dishe koina etu bi apni khan ke janai di ase. Ami khan laga DMC administrator tai ke etu New Market, jintu ami khan New Market AC market ase, tate parking lot khan nohoile bi New Market te parking lot thaka laga etu aro etu fish market gusa entrance te etu footpath thaka laga tate stall khuli na nohoile bi tate vegetable vendor khuli na thaka tu etu laga opor te bi kunba tender loishe nohoile bi kunba in charge loi na ase. Huda hudi kuram te ami khan jani pa tu etu New Market laga parking lot loa laga tender tu Mrs Chang koina tai para etu janai ase. Aro yate fish market bitor te gusam te etu footpath te vendors, vegetable vendors khan tahan khuli na stall duita tinta khuli na dikha tu ami khan sob jane. Aro etu laga opor te tai para koa hisab te tu tahan para tu etu asol tu footpath karne nohoile bi eni manu berabole karne bana laga ase, hoile bi ita tak tu tahan bi sa nai koina etu bi ami khan ke janai dishe. To etu laga opor te ami khan tai ke bi aro hudishe ki tahan etu laga opor te kina kuribole ase, nohoile bi tahan etu laga opor te action lobole ase na nai, nohoile tahan etu laga opor te sabole ase na nai koina ami khan hudam te tai para bi etu laga opor te tu tahan para bi jai na check kuri sabo aro etu piche tahan action lobo, nohoile bi tahan etu laga opor te sai dibo koina etu bi ami khan ke janai dishe. Viewers, enaka news aro update karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Lembiba Sangtam with my video journalist Aosunap. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.